No valeinfot tegelikult ju luuakse ja levitatakse niimoodi, et need agendid, kes on sellest huvitatud, ütleme valimiste puhul suurtes riikides on need tavaliselt kindlasti on venelased kohal, tihti on ka hiinlased kohal, on ka teisi agente, näiteks Ladina-Ameerikas on Venezuela päris oluline ja näiteks nendel on selgeid näiteid, kus valeinfot levitades, aga isegi mitte valeinfot levitades, vaid üleskutseid levitades on ühiskonda pandud teistmoodi käituma. Et nagu me võtame näiteks Tšiili rahvarahutused, siis need ei oleks kindlasti kestnud nii kaua, kui kõik nimetatud 3 riiki oma enda sotsiaalmeedia kommunikatsioonimeetoditega ei oleks kogu aeg tuld ja puid alla pannud, kutsunud üles vägivaldsusele ja muule sarnasele. Et selliseid näiteid leiab väga palju mujalt maailmast. Samamoodi on kõikidel on ju tuntud see Emmanuel Macroni väljaütlemine Putinile helisee treppidel, et teie mõjutasite meie valimiskampaaniat. Et see kampaania kõigepealt testitakse seda, publiku hulgas, kus ollakse harjunud toimetama. Need on need, kes on skeptilised meie ühiskonna toimimise suhtes tihtipeale ka, näiteks ei usalda ka teadust ja muud sarnast. Ja siis, kui tundub, et see seal hakkab levima ja leiab mingisuguse pidamise, siis üritatakse see nüüd tuua peavoolumeediasse. Enamasti see ei õnnestu tegelikult, seepärast, et enamasti saadakse need asjad enne ära summutatud, väga harva läheb see päriselt läbi.